Qaqortumi nunatsinnilumi innuttaasut aalassaqqapput. Qaqortumimi innarluutillit angerlarsimaffianni Ivaaqqami najugaqartoq 23-nik ukiulik sianigineqarani naartusimasoq ernivoq. Arnap pineqartup anaanaa pisumut aamma tupinnanngitsumik tupassimaqaaq. Kinguaassiuutitigut atornerlunneqartarsimasinnaanissaa qanorluunniit takorloorsinnaanngilluinnarpara. Taamaammat isumaliorpunga tingui suliunnaarsimassasut, taamaammallu naavi pullarujussuartut. Sapaatip akunnera 36-mi TV-kkut nutaarsiassiinerput toqqaannartoq siulleq aallartippoq, isiginnaarluarisi. Qulequtarisarput aallarniutigissavarput. Qaqortumi innarluutillit angerlarsimaffianni Ivaaqqami najugaqartoq 23-nik ukiulik annertuumik innarluuteqarnini peqqutigalugu oqalussinnaananilu pisussinnaanngitsoq naartusoq sianigineqarsimanngilaq. Tallimanngormallu ernereersorlu innarluutillit angerlarsimaffiat kinguaassiuutitigut atornerluiffiusimasutut politiinut nalunaarutigineqarpoq. Arnaq inuusuttoq 23-nik ukiulik annertuumik innarluutilik Qaqortumi innarluutillit angerlarsimaffianni najugaqartoq kinguaassiuutitigut atornerlunneqartarsimarpasippoq. Naartulersinneqarsimavormi nukappiaqqamik tallimanngormat ernilluni. 23-nik ukiulimmut anaanaasoq tupassimaqaaq. Assorujussuaq tupaqqavunga nalaatsornerinnakkut paasigakku paniga napparsimavimmut unitsinneqarsimasoq isumaqarlunga annaalerlugu. Maj-Britt panimmi peqqissusaa pillugu annertuumik piffissami sivisuumi ernumassuteqarsimavoq. Paniami oqalussinnaanngilaq. Naalungiatut paarngunnialerlaatut paarngussinnaavoq nangeqartuartuullunilu. Piffissamilu kingullermi puallariartorlunilu naavi pullakkaluttuinnarsimapput. Maj-Britt arlaleriarluni Ivaaqqami aqutsisunut saaffiginnittaraluarpoq panini peqqiilliuteqartutut pissuseqarmat. Kinguaassiuutitigut atornerlunneqartarsimasinnaanissaa qanorluunniit takorloorsinnaanngilluinnarpara. Taamaammat isumaliorpunga tingui suliunnaarsimassasut, taamaammallu naavi pullarujussuartut. Anaanaasorlu tallimanngormat tuparujussuartinneqarpoq. Pania Ivaaqqamiit Qaqortumi napparsimavimmut nuutsinneqariasaarmat. Maj-Britt Lotzen tupaqqaqaluni paasiniaagaluarpoq panini sunersoq aamma tassanngaannaq napparsimavimmut unitsinneqarnera sumik pissuteqarnersoq paaserusullugu. Taamaattorli Ivaaqqami sulisut saaffigisaralui tamarmik oqaaseqarumasimanngitsut Maj-Britt KNR-imut oqaluttuarpoq. Napparsimaviulli Kangersuaniit periarfissaqalerama arpaannaq inigisaanukarpunga. Aqqutaani nakorsaq naapippara taannalu aperivoq: Aanaajuna? Akivara naamik, anaanaavunga, iserfigerusupparalu massakkut. Nakorsalli arlaleriarluni aanaajunerarlunga sooq oqaqattaarnersoq aatsaat paasilerpara paninnguara nukappiaqqamik ernisimasoq paasitinneqarama. Qitornani annertuumik innarluuteqarmat imminut sukkulluunniit illersorsinnaanngitsoq anaanaasup erseqqissaatigaa. Paninnguara imminut illersorsinnaanngilaq, oqaluttuussinnaanngilaanga qanoq innerluni, taamaammallu oqaluttuussinnaanngilaanga kinguaassiuutitigut atornerlunneqartarsimalluni naartulersinneqarsimallunilu. Maj-Britt Lotzen suli tupaqqaqaluni tatitoqalunili oqaluttuarpoq. Nunatsinni tamanut aammalumi nunarsuarmioqatigiinnut oqaluttuarerusuppara innarluutillit angerlarsimaffianni paniga qanoq pineqarsimanersoq, taamaammat kinaassusera isertuukkusunngilara. Tassami annertuumik innarluutillit nunatsinni qanoq pineqartarnerat akuerineqarsinnaanngilluinnarpoq, aammalu assut ernumavunga annertuumik innarluutillit allat imminnut illersoriarsinnaanngitsut assinganik pineqartarsimasinnaammata. Qaqortumi politiit uppernarsarpaat kinguaassiuutitigut atornerluisoqartarsimasinnaanera pillugu politiinut nalunaarutiginnittoqarsimasoq. Nunap immikkoortuani politiit pisortaat Søren Hansen pinerluttoqarsimaneranik paasiniaasoqarmat annerusumik oqaaseqarsinnaanngikkallarnerarpoq. Naalakkersuisunit tusagaq una alianartoq sakkortoorujussuarmik tiguarput, taama meeqqanut inuusuttunut ilaqutariinnut peqqissutsimullu naalakkersuisoq Mimi Karlsen KNR-imut oqarpoq. Imminut illersorsinnaanngitsumut naartutitsisimaneq, arajutsisimaneqarnera ernisimaneralu tusarlugu annernartuuvoq, naalakkersuisoq ullumi taama oqarpoq. Pisumik alianarluinnartumik pisoqarpoq, nunarsuarmi sumiluunniit pisussaanngikkaluaq. Tassalu niviarsiannguaq annertuumik innarluutilik oqalussinnaanngitsoq, pisussinnaanngitsoq, imminut illersorsinnaanngitsoq qitornartaarmat. Naartunera arajutsinneqarsimavoq, sianigineqanngilaq. Pisoq ajorluinnarpoq, alianaqaaq. Meeqqanut ulloq unnuarlu paaqqinnittarfinni maleruaqqusat ilumut malinneqarnersut misissorneqarnissaat ullumi suliakkiissutigisimallugu naalakkersuisup oqaatigaa. Soorlu meeqqanut atornerluisimannginnermut uppernarsaatit pigineqarnersut aamma sullitat nangilersugaappata piumasaqaat, tassa nangilersuinermi inuit marluk peqataasarnissaat malinneqarnersoq tamani misissorneqassalluni. Sumiluunniit meeqqanut ulloq unnuarlu paaqqinniffimmi taama pisoqassanngimmat maanna aamma suliaqartitsivunga najugaqarfinni assigiinngitsuni piumasaqaatit inatsisitigut tamarmik malinneqartarsimanersoq paasiniaqqullugit. Taamaalillugu aamma taakkua malinneqarneratigut angajoqqaat allat aamma toqqissisinnaajumallugit. Ulloq unnuarlu paaqqinnittarfimmi pineqartumi najugallit aamma peqqinnissaqarfimmit misissorneqassapput. Pisumi alianangaartumi iliuusissarput tassaavoq maannakkut meeqqat tassani inissisimasut piumasarigakku tamarmik misissorneqassasut aaversinnikkut imaluunniit quumikkut misissorneqarumaarput. 23-nik ukiullip qaammatip naartulerfiata nalaani qanittuaniissimasut tamarluinnarmik massakkut misissorneqartut naalakkersuisup Mimi Karlsenip ilanngullugu oqaatigaa. Maanna nutaarsiassat naatsut saqqummiutissavagut, ilaatigut USA-p aningaasarpassuarnik nunatsinnut aningaasaliinera takusaqarfigissagallutigu. Angut inuusuttoq Aasianni toqungasoq sapaatit akunnerata naanerani nassaarineqarpoq. Kalaallit Nunaanni Politiit suliaq angutip inuusuttup ukiukinnera pissutigalugu tamanna pasinartoqarneraraat Sermitsiaq AG ippassaq allappoq. Angutip timaa misissorneqassaaq pisumut atatillugu tigummisarinnittoqanngitsoq misissueqqissaartartut aqutsisuat Julia Senderovitz ullumi taama oqarpoq. Pisoq pillugu oqaaseqarsinnaanngikkallarpugut, misissuileruttorpugut, misissueqqissaartut aqutsisuat KNR-imut oqarpoq. Toqusup timaanik misissuisartumik Aasiannukartoqassaaq. Toqusup timaanik misissuisartumik Danmarkimeersumik maanna Nuummiittoqarpoq. Taanna angummut 58-inik ukiulimmut Arsumi sapaatip akunnerani matumani siusinnerusukkut nassaarineqartumut atatillugu suliami ikiuuppoq. USA nunatsinni meeqqat atuarfiini atuartitsinermut atugassanik 3,3 million koruuninik aningaasaliivoq. Aningaasat Amerikamiut nunat ineriartortut pillugit aningaasaateqarfianniit USAID-meersuupput. Taakkualu aningaasaateqarfimmut Fonden for Entreprenørskab Kalaallit Nunaannut tunniunneqarput. Aningaasat pingaartumik ilinniartitsisut nutaaliortitsisinnaanermut ilinniarteqqinneqarnissaannut atorneqassapput. Kalaallit Nunaanni aningaasaateqarfimmi siulittaasoq Jakob Nitter Sørensen taama oqarpoq. Aningaasaliissutigineqartut kinguaariit tulliuttut suli sukkanerusumik nukittuneeralernissaannut periarfississavaatigut. Nuullu avataani atuartitsissutigineqartartut ullumikkornit annerusumik periarfissiissapput, Jakob Nitter Sørensen oqarpoq. USA-p nunatsinni suliniutinut atugassanik 80 million koruuninik aningaasaliinissaanik USA Kalaallit Nunaallu 2021-mi isumaqatigiissuteqarput. Upernavimmi utoqqaat illuanni ikuallattoqassagaluarpat ineqartut aneriataarnissamut periarfissagissaarneroqqullugit ineeraanniit allamut nuunnissaannik utoqqaat illersuisuat kissaateqarpoq. Avannaata Kommuniali itigartitsivoq. Maani Upernavimmi utoqqaat illuanni najugalinni arfinillit kaassuartakkaniinnaq ingerlapput. Taakkua tamarmik qullerpaami ineeraqarput. Elevatori ajormat utoqqaat illuanni najugalik Berthe Christensen ukiuni marlunni kingullerni marloriaannarluni anivoq. Aniniarnerminili inunnit sisamanit tummeqqakkut akiarneqarluni aqqunneqartarpoq. Aneereeraangallu akiarlugu majunneqartarluni. Utoqqaat illuanni ikuallattoqassagaluarpat utoqqaat kaassuartakkaniittut arfinillit tamarmik anninneqapallassinnaanerat utoqqaat illersuisuata Inga Egedep qularaa. Ataasiakkaarlugu ammukaassoraangamik majuartarfitsigut inunnit sisamanik kissumiarneqarlutik ammukartarpata. Periarfissaqanngivittoqassaaq ikuallattoqaleriataassappat aneriataarnissamik. Utoqqaat illuanni elevatori oktobarip qiteqqunnerani aaqqinneqassasoq Avannaata Kommuniani ilaqutariiqarnermut ataatsimiititaliap siulittaasua Bent B. Christiansen KNR-imut siusinnerusukkut oqarpoq. Utoqqaalli inuunerminnik navianartorsiortut ukiuni marlunni utaqqereersut qaammat ilivitsoq sinnerlugu utaqqeqqissinnaanngitsut Inga Egede isumaqarpoq. Utaqqeqqissinnaanngillat, tuaviornerpaamik elevatori taanna aaqqinneqarsinnaanngippat utoqqaat taakku allamut inissinneqartariaqarput aneriataarfissamik periarfissalerlugit. Taavalu immaqa pisinnaanerusut allatut ajornartumik paarlaallugit qulaani nuutinneqartariaqarlutik. Kissaataali Avannaata Kommuniani ilaqutariiqarnermut ingerlatsivimmi pisortap Aviaja Madsenip itigartippaa. Allakkatigullu KNR-imut ima akivoq, issuaaneq aallartippoq. Utoqqaat illuanni najugaqartut tamarmiusut pisariaqartitsisuupput immikkoortortanilu assigiinngitsuni aamma immikkut peqqissutsimikkut ajornartorsiuteqarsinnaammata allanngortiterineq siunniunneqarsimanngilaq. Taama Aviaja Madsen akissuteqarpoq. Maanna nunanit allanit takusaqassaagut, unnialu aqagu tuluit arnamik ministeriunertaalersut. Canadami nunap immikkoortuani Saskatchewanimi nunaqarfiit ilaanni ippassaq sapaammi unnuakkut savilersortoqarnerani ikinnerpaamik inuit qulit toqutaasut allallu 15-it ikiligaasut nutaarsiassaqartitsivik CNN allappoq. Saskatchewanimi naggueqatigiit nunaqarfigisaanni James Smith Cree Nationimi 3400 missaannik inulimmi nunaqarfimmilu Weldonimi 200 missaannaannik inulimmi sumiiffinni assigiinngitsuni 13-ini savilersortoqarsimasoq politiinut ippassaq sapaammi ullaaralaakkut kalerriutigineqartoq Canadami politiit tusagassiortunik katersortitsigamik oqaluttuaraat. Savilersorsimasutullu pasineqartut ujaarineqalersut politiit ilanngullugu nalunaarutigaat. As the investigation confirmed, the two suspects, Damien Sanderson and Misissuinitsinni paasisagut malillugit pasineqartut marluk, tassa Damien Sanderson, Myles Sandersonilu biilinik ingerlasimapput. Indicating multiple victims in multiple locations were located. Pasineqartut marluk 30-nik 31-nillu ukioqarput. Taakkua biilerlutik qimaasimasut Weldonimiit 300 kilometerinik kujasinnerusumi takuneqarsimasutut kingorna nalunaarutigineqarput. Saskatchewanimi toqutaasut ikiligaasullu aqqi suli saqqummiunneqanngillat. What is it that we're gonna do? Tuluit ministeriunerattut ilisimasarput angut tukakujuttoq, tassa Boris Johnson, pisortatigoortumik aqagu ministeriunerujunnaassaaq. Taarsiullugu una arnaq 47-nik ukiulik, tassa Liz Truss, tassaalissaaq Tuluit Nunaanni ministeriuneq. Johnsonip kanngunartuliani assigiinngitsuni peqataasimanini soorlu coronavirusip tuniluutileruttornerani ministeriunertut najukkamini feestertitsisarsimanini saqqummiunneqareersorlu ministeriunertut partiiminilu Konservativini siulittaasutut tunuarniarluni nalunaarnikuuvoq. Partiimilu siulittaasunngortussaq ministeriuninngussammat partiimi siulittaasumut qinersisoqarmat Truss partiimi taasisut 57,4 procentiinik taaguunneqarami ajugaavoq. Unammillertaa Rishi Sunak 42,6 procentinit taaguunneqartoq. Truss aqagu tassa marlunngornermi tassaalissaaq Tuluit Nunaanni ministeriuneq. Silap kissatsikkiartornerata Issittup inuinut, piniagassanut, pinngortitamullu sunniutai pillugit Ilisimatusartut ulluni makkunani Qaqortumiipput. Silallu pissusiata allanngoriartornerani Issittormiuoqatigiilluta aqqusaakkagut assigiittorujussuusut Ilisimatusartut naapinnerini paasinarsivoq. Issittumi sikup aakkiartornera sukkasuumik sunniukkiartortoq ilisimatusartut pinngitsortaqaratik takullugulu misigisaqarfigineqarpaat. Some examples are changing ice conditions. Assersuutigalugu sikup allanngoriartornerannut tunngatillugu puisinnianut sikup qanoq innera pillugu ilisimasaqarnissaq pingaaruteqarpoq. Silap pissusiata allanngoriartornerani Issittumi sikup aakkiartorneranut ilisimasaqarluarnissaq pingaaruteqarpoq. Issittumi sikup aakkiartornera piniagassanut kisimi sunniuteqanngitsoq aamma saqqummiunneqarpoq. It is something that we're seeing across the Arctic, and one example is shifting permafrost. Nunani Issittuni silap pissusiata allanngoriartornera takusinnaalluarparput, assersuutigalugu nunap qeriuaannartup aakkiartornerata sunniutai illuliornerup aqqusinniarnerullu tungaatigut malugeqaarput. Tamakkuninngalu sanaartornitsinni silap pissusiata allanngoriartornera eqqarsaatigisariaqarlugu. Ilisimatusartut 2015-imili ukiumoortumik naapeqatigiittalerput, tassani Issittumi sikup aakkiartornera pillugu ilisimatusartut Alaskamiit, Nunavummiit, Finlandimiit, Albertamiit, Ruslandimiit nunatsinniillu peqataasarput. Assut atukkagut Arctikkimi taava naggueqatigiit assigiittorujussuupput, qanga sikuminngaanniit ilaa piniariartarput, taavalu naggueqatitta aamma taanna ajornartorsiutigivaa ilaa sikup peerunneranut sunniutaa. Suleqatigiit atugaaqquna immap sikua pisariaqartipparput 2017-imi aamma saqqummiuppaat. Atuakkioqataasut nunap inuinik oqaloqateqartarnermikkut atuakkiornikuupput. Ukua suleqatigiit atuagaarujussuaq The Meaning of Ice, siku pisariaqartipparput. Taassuminnga suleqataanikut maannakkut ukiuni kingullerni gruppinngorsimagami suleqatigiillutik. Ukiut tamaasa naapittarlutik, Issittumik illoqarfiit arlaannik naapittarlutik. Misilittakkanik paarlaateqatigiinnermi oqaaseqarneqartut allattoqqissaarluarneqarput. Naqittanngorlugimmi aamma saqqummiunneqassapput. Tassami avammut saqqummiunneqarani kialluunniit atorsinnaanngussavat. Ja. Opportunity just to share knowledge. That's a really Taama naapeqatigiinneq avitseqatigiinnissamut periarfissatsialaavoq. Ilisimatusartut ukioq manna Qaqortumiinnerat pissuteqarpoq. Tassami suleqatigisimasaat toqoreersoq Line Kielsen Holmiugaluaq Qaqortumeersuummat ataqqiniarlugu illoqarfimmi inunngorfigisaani naapeqatigiinnissartik aalajangiunnikuuaat. Tamakkuupput ullumikkut ataasinngornermi TV-kkut nutaarsiassaatigut, tassuugu DMI-p nunatsinni silap qanoq innissaanik ilimasaarutaa Sara C. Brandtimit saqqummiunneqassaaq. Aqagu arfineq-marlunut Qanorooqaqqikkumaarpoq, unnussiorluarisi.